Leej thiaj li kho txoj saw rau kuv coj. Kuv hais rau nws hais tias, ua tsaug koj txoj saw. Tsis ua cas, koj phim txoj saw koj kawg li. Nws zoo nkauj heev, nws phim koj kawg li os. Kuv hais rau Leej hais tias, yog, txoj saw no nws zoo nkauj heev. Wb nyob ib pliag, kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv hais ib qho dab tsi rau koj, koj puas xav li cas? Kuv tsis xav li os, hais los tau mas, muaj dab tsi no? Leej, piv txwv hais tias yog koj tham tau ib tug hluas nkauj na, es koj niam thiab koj txiv lawv tsis nyiam, es koj puas tseem tham nws no? Koj xav hais tias koj yuav tham mus ntxiv los yog koj yuav tso nws? Nkauj Iab, kuv tsis paub lwm tus, tab sis nyob li ntawm kuv mas, yog kuv nyiam thiab kuv tham ib tug neeg twg, yog kuv hlub ib tug neeg twg lawm, kuv xav hais tias txawm kuv niam nkawd tsis pub kuv yuav los kuv yeej yuav yuav kom tau. Kuv hais rau nws hais tias, es yog thaum lawv twb tsis nyiam lawm, es koj yuav ua li cas koj thiaj li yuav tau mas? Yus yuav tau nws lawm ces txhob nyob nrog yus niam yus txiv, yus mus rau lwm qhov kom deb ntawm lawv xwb. Vim hais tias yus nyob nrog yus niam yus txiv los yog tsis muaj tus neeg yus hlub, ces yeej tsis sov siab li os Nkauj Iab. Koj hais li koj txhais tau li cas thiab muaj dab tsi mas cas koj hais li koj? Tsis muaj, kuv lam hais rau koj xwb. Txhob dag, kuv paub hais tias muaj kawg, muaj dab tsi qhia rau kuv tau. Tsis tas yuav zais siab li, vim kuv txhawj txog koj na. Thaum ntawd kuv twb xav hais tias kuv tsis qhia nws, tiam sis mas kuv ho xav hais tias qhia nws paub kiag tej zaum yog ib qho zoo dua. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tiam sis mas kuv qhia koj, koj tsis txhob chim lauj. Kuv tsis chim li mas muaj dab tsi qhia los. Thov txim os Leej, tau kuv hais li no rau koj, kuv qhia koj qhov tseeb. Twb yog hais tias koj niam thiab koj txiv lawv tsis pom zoo rau wb sib tham, es kuv xav hais rau koj hais tias, yog koj pom tus zoo dua kuv, tus, ces koj kav tsij hlub nws mus. Kuv xav hais tias ntawm koj kuv wb xyov puas muaj hnub yuav mus tau ua ke lawm. Nkauj Iab, es nws muaj li koj hais tiag ntag? Ua cas kuv ho tsis paub li? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis hais qhia kuv li, thiab kuv xav hais tias kuv niam nkawd yeej pom zoo rau wb sib tham no. Ua li cas koj ho hais li koj mas? Kuv hais rau nws hais tias, kuv hais tiag hos, kuv hais qhov tseeb xwb. Koj niam lawv tsis pub wb sib tham, kuv xav hais tias cia wb txhob sib tham. Nws hais rau kuv hais tias, Nkauj Iab, txawm yuav zoo li cas los kuv yeej hlub koj ib leeg xwb. Cia kuv mam li mus hais kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd nkag siab. Koj txhob nyuaj siab os, kuv mam li mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd yeej kam xwb. Leej, tsum tau lawm os, koj tsis txhob hais. Kuv xav hais tias koj hais los tsis muaj nqe, koj tsis txhob hais kom koj niam nkawd chim rau koj. Kuv xav kom koj yog ob niag ib tug tub mloog lus, ob niag txoj kev cia siab thiaj li yuav muaj lub chaw vam. Kuv xav hais tias wb txhob sib tham yog ib qho zoo heev lawm. Nws tsis kam, nws hais rau kuv hais tias, Tsis ua li cas, kuv mam li mus hais kuv niam nkawd xwb. Tej ko koj tsis txhob poob siab os. Yog thaum hais tias kuv niam nkawd tsis kam lawm los kuv mam li coj koj wb mus nyob kom deb deb ntawm lawv xwb. Koj yog koj niam nkawd ib tug tub xwb, tsis txhob ua li ntawd. Ua li ntawd ob niag yuav muaj txoj kev tu siab rau koj. Kuv xav kom koj mloog ob niag hais thiab. Nws hais rau kuv hais tias, Nkauj Iab, yog li ntawd kuv thov noog koj ib yam dab tsi puas tau? Tau mas, muaj dab tsi noog los? Yog li ntawd puas yog hais tias yav tag los txhua txhua yam uas koj ua rau kuv ntawd, nws yog kuv niam nkawd tsis pub wb sib tham, koj txhob txwm ua kom kuv tu siab xwb puas yog? Koj yuav tsum qhia qhov tseeb tseeb, tsis txhob zais li. Kuv thov koj tsis txhob dag kuv ntxiv lawm. Kuv paub zoo hais tias koj yog tus neeg coj li cas. Ib txwm yav tag los koj twb tsis coj li no. Koj qhia kuv seb puas yog li kuv hais, puas yog hais tias kuv niam nkawd tsis pub sib tham, es koj thiaj li ua phem phem rau kuv no? Leej, tsis muaj dab tsi os, koj tsis txhob xav ntau. Tej ntawd ces nws yog yav tag los lawm. Tiam sis kuv xav kom koj mloog koj niam nkawd hais, ua li ob niag nyiam, nws noog kuv heev heev, nws hais tias puas yog. Ib txwm yav tag los kuv hlub nws tshaj plaws li, kuv lub siab hloov mus lawm. Yeej yuav tsum yog qhov nws niam nkawd tsis pub sib tham, es kuv thiaj li hloov mus lawm. Kuv tsis paub teb li. Nws noog heev dhau, kuv hais rau nws hais tias, tiam sis koj yuav tsum lees hais tias thaum kuv qhia koj lawm, koj yuav tsis chim. Kuv lees thiab kuv cog lus tib si, kuv yeej tsis chim. Kuv xav paub qhov tseeb xwb. Yog mas. Kuv qhia rau koj hais tias yav tag los ntawd, nws yeej yog koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub sib tham, tiam sis koj yeej tsis paub. Kuv xav kom kuv niam muaj txoj kev kaj siab, kuv thiaj li ua txhua yam txhawm rau qhov hais tias koj yuav hnov qab tau kuv, kom peb ob tsev neeg rov qab sib nkag siab dua. Nws hais rau kuv hais tias, nyuag li no xwb es cas koj tsis qhia kuv? Ces koj yuav txhob txwm ua ib puas tsav yam kom wb tau sib nrug mus. Kuv hais rau nws hais tias thov txim os, tiam sis mas koj yog koj niam nkawd tus tub, nkawd lub hom phiaj xav tau ib tug nyab txawj ntse, muaj hauj lwm zoo, yog ib tug ntxhais muaj meej mom. Ib tug neeg li kuv yeej tsis phim ua koj tus niam tsev. Kuv hais li ntawd rau nws, kua muag poob twj ywm. Nws thiaj li cev tes los so kuv lub kua muag. Nws hais rau kuv hais tias, koj tsis txhob quaj koj thiaj li zoo nkauj. Koj quaj quaj ces koj lub qhov muag dub tag lawm. Kuv tus neeg zoo, tus neeg kuv hlub. Tiam sis kuv yeej teev tsis tau kuv lub kua muag, kuv thiaj li quaj. Nws cev tes los so kuv lub kua muag. Txhob quaj lawm os, txhob quaj es koj thiaj li zoo nkauj. Kuv xav pom kom koj muaj kev kaj siab, vim hais tias tag kis xwb kuv twb yuav mus lawm. Koj tsis txhob quaj lawm, wb nyob twb lig lig lawm, twb twb yuav kaj ntug lawm. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws mus tsev, es nws yuav mus so nyob rau tag kis xwb nws twb yuav mus lawm. Nws hais rau kuv hais tias, kuv twb tsis tau xav ncaim koj mus li os. Lub sij hawm cas yuav ceev ua luaj, kuv tseem xav xav nrog koj nyob. Kuv thiaj li mus nqa tau ib lub kav uas ntim lub mos nyob rau hauv. Kuv nqa los thaum nws twb yuav mus lawm, kuv hais rau nws hais tias, kuv muab qhov khoom plig no rau koj khaws cia. Xav hais tias kuv muab rau koj khaws cia tau saib ua dab muag no. Nws hais tias, dab tsi? Koj muab dab tsi rau kuv mas? Yog koj xav paub ces muab qhib saib los tau. Kuv twb yuav rau koj ntev ntev los kawg li, tiam sis kuv xav hais tias cia wb yog phooj ywg lawm xwb, kuv thiaj li tsis muab rau koj. Tiam sis nyob rau hnub no koj twb yuav ncaim lawm, kuv lam muab rau koj khaws cia thiab tau saib. Nws muab qhib yog ib lub moos. Nws hais rau kuv hais tias, koj paub kuv siab tshaj li, koj yuav tau lub moos zoo nkauj heev li os Nkauj Iab. Ua tsaug ntau ntau rau koj nawb. Tsis ua li cas li, kuv xav kom koj muab khaws cia. Nws hais rau kuv hais tias, koj muab kho rau kuv coj yom. Koj kho rau kuv coj, kuv yuav tsis muaj hle li. Kuv thiaj li muab kho rau nws coj. Nws hais rau kuv hais tias, lub sij hawm kuv nco koj ces ntshe tshuav lub moos no thiaj li nyob ze kuv xwb. Tiam sis kuv mas xav hais tias koj nyob nrog kuv txhua lub sij hawm no Nkauj Iab. Wb sib tham zoj ib pliag xwb kuv kom nws mus tsev, ces nws txawm mus tsev lawm. Lub sij hawm nws nce tsheb, hnov cov tsheb nrov ua rau kuv mob siab kawg nkaus li. Lig lig lawm ces kuv thiaj li mus pw. Nyob rau tag kis uas hnub nws twb yuav mus lawm, nws sau ntawv rau kuv hais tias, nyob zoo os Nkauj Iab, koj nyob no txhob ua siab ntawd lawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias wb yuav rov qab sib ntsib dua. Nyob rau hnub no, nws thiaj li mus kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws. Lub sij hawm nws twb mus txog los nws yeej qhia kuv, tsis hais nws yuav ua dab tsi los nws yeej qhia kuv. Xyoo no ces yog xyoo kuv kawm mos xya. Txawm hais tias wb twb ib leeg nyob ib qho deb deb kawg nkaus li, los nws yeej tseem hu kuv tas li. Nws yeej tseem ua zoo zoo rau kuv, ua siab ncaj rau kuv xwb. Vim kuv ntseeg hais tias nws los yeej hlub kuv tiag, kuv thiaj li rov qab hlub nws dua zaum ob. Muaj ib hnub, leej los muaj ib tug phauj uas yog tus ntxhais yuav txiv. Nyob rau hnub no yog hnub uas lawv tuaj noj tshoob. Hnub no ces leej niam thiab leej txiv nkawd tuaj noj tshoob. Ob niag noj tshoob ib hnub nyob rau thaum yuav tsaus ntuj uas yog 3 moos ntawd, ob niag yuav los mus tsev. Leej niam thiab leej txiv nkawd yuav los mus tsev. Lawv tus phauj kuj cheem hais tias kom txhob maj maj los, kom nyob ib hmo tag kis ob niag yuav los los ob niag mam li los. Tiam sis mas nws txiv tsis kam nyob li, nws txiv yuav los ces txawm yuav los nkaus xwb. Txawm leej twg cheem los nws tsis kam nyob li. Lawv thiaj li ua ib siab tso ob niag los. Lub sij hawm ob niag los ces ntshe lawv muab cawv rau haus ntau zog lawm thiab. Zoo li leej txiv tseem qaug cawv tsawv, ob niag thiaj li los nto tsheb raug ob niag sab kawg nkaus li. Nyob li ntawd leej txiv ces raug sab thiab tiam sis mas ho tsis npaum li nws niam. Nws niam yog tus zaum tom qab, raug nws niam sab kawg nkaus li. Leej txiv ces raug sab ceg thiab sab tes ib qho, ho nyob li ntawd leej niam raug nws lub taub hau ua rau to ib qho los ntshav loj kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd lawv coj mus rau nram hoo mos lawm, kuv tab tom mus kawm ntawv los. Peb tus niam tais hais rau kuv hais tias, ua li ntawd kuv puas paub hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd pw rau nram hoo mos. Kuv hais rau niam tais hais tias, kuv tsis paub as, hnub ib mas kuv hnov kuv niam hais tias ob niag yuav tuaj noj tshoob nram no no kawg, tiam sis kuv ho tsis paub hais tias ob niag los ntog tsheb li ntawd no. Niam tais hais rau kuv hais tias niam tais tseem muaj hauj lwm ntau ntau, es kom kuv pab mus saib seb nws zoo li cas lawm. Ib qho ntxiv kuv xav hais tias kuv tsis mus, vim hais tias nws niam nkawd ntxub kuv kawg nkaus li. Tiam sis kuv ho xav ib qho hais tias tsis mus los nws twb yog peb tus dab laug thiab, es lam mus saib tsam kuv niam ho cem hais tias cas kuv twb nyob nram no kuv tsis mus pab saib. Lub sij hawm no ces lawv twb coj ob niag los nram hoo mos tau li ob xuab moos ntau lawm. Kuv mus txog nyob li ntawd leej txiv ces nws kuj hnov lawm, tiam sis rau nws sab kawg nkaus li. Ho nyob li ntawd nws niam ces yeej tsis hnov li. Lawv coj mus pw rau hoob ICU lawm xwb, rau nws niam sab kawg nkaus li. Tam sim no nws niam cov ntshav los ntau heev li, los hais tias xav tau ntshav los pab nws niam. Nyob li ntawd nws txiv ces raug sab dhau lawm, lawv tsis pub nws tso ntshav. Kuj tsis muaj ib tug tib neeg twg uas txheeb ze li, ces nyuaj kawg nkaus li. Kuv mus saib tab tom kuv mus txog, cov nais mos lawv thiaj hais rau kuv hais tias, yog li ntawd kuv puas yuav muab tau ntshav pab rau nws niam thiab, vim hais tias nws niam raug sab heev li, ntshav los ntau heev. Yuav tau pab kom ceev li ceev tau, yuav tau tso ntshav rau nws niam hnub no. Yog hais tias dhau hnub no thiab ces ntshe yuav khaws tau nyuaj lawm. Lub sij hawm ntawd ces nyuaj kawg nkaus li, kuv tus kheej los tsis paub ua li cas li lawm. Kuv kuj tsis yog ib tug tib neeg uas loj loj siab siab rog rog puv puv. Kuv yog ib tug neeg me aiv tsawv xwb, tiam sis mas thaum zoo li no ces nyuaj kawg nkaus li. Kuv thiaj muab xov tooj hu rau kuv niam, peb tus niam dab laug thiab dab laug nkawd tuaj ntog tsheb li ntawd lawm. Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, niam dab laug raug sab heev li, nws cov ntshav los ntau kawg nkaus li lawm, lawv xav tau ntshav los pab nws. Kuv niam hais rau kuv hais tias, kuv twb nyob ze ntawd thiab ces kom kuv pab, kom kuv tso ntshav rau nws los tau kawg. Txawm hais tias lawv ua qee yam ua rau kuv niam nkawd tu siab, los kuv niam nkawd kuj tsis muaj qhov uas tsis xav pab li, kom kuv kav tsij pab nkawd. Lub sij hawm ntawd ces kuv tsis paub ua li cas li lawm. Kuv thiaj txiav txim siab hais rau cov nais mos hais tias, tsis muaj neeg li lawm tam sim no, yog yuav tso ntshav ces kuv tso rau lawv tau kawg. Lawv thiaj li tso ntshav pab nws niam. Thaum lawv tso ntshav ntawd lawm ces kuv hnov tau tias kuv tus kheej ib ce tsaug tsaug ho tsis muaj ib lub zog li lawm. Kuv nqhis dej kawg nkaus li. Lub sij hawm tso rau nws niam tag lawm, kuv twb tsis paub hais tias kuv tsis hnov thaum twg thiab. Lawv laib xav ib lub suab rau kuv, kuv thiaj li hnov rov qab los. Tiam sis kuv hnov tau hais tias kuv tus kheej tsis muaj ib lub zog li. Kuv tso ntshav rau nws niam tag lawm, kuv kuj ua tshais ua hmo ua su nqa rau nws niam thiab nws txiv nkawd nram hoo mos. Thaum ntawd ces nws niam tsis tau hnov, kuv kuj nqa rau nws txiv. Tsis muaj neeg nyob ze ntawm hoo mos li, kuv thiaj yog tus uas nyob ze zog xwb. Kuv niam nkawd thiab kuv txiv nkawd yeej hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij ua zaub ua mov nqa mus rau ob niag, tsam ob niag tshaib tshaib plab no. Kuv yeej ua li ntawd tas li xwb. Los rau hnub thib peb, nws niam mam li hnov. Nyob rau hnub ntawd no ces kuv ho tsis khoom mus lawm. Kuv ua tau ib co zaub thiab ib co mov, kuv txawm muab rau peb tus niam tais nqa mus. Kuv hais rau niam tais hais tias, niam tais, koj pab nqa mus rau ob niag, kuv mus kawm ntawv ib pliag los kuv mam mus saib dua. Kuv tsis khoom thiab ces kuv twb qhaj ntawv tau ib ob hnub no lawm, es kuv yuav mus kawm ntawv dua, es koj pab nqa mus rau ob niag os. Nkauj Iab, ua li ntawd los mas, kav tsij mus kawm ntawv es tsis txhob txhawj nawb. Ib pliag niam tais mam li nqa mus rau ob niag os. Kuv tseem mus saib seb me tub Leej nws niam puas tau txeev no. Kuv hais tias, ua li ntawd mas. Hnub ntawd kuv txawm mus kawm ntawv lawm. Ib pliag kuv los, kuv tus niam tais los txog lawm thiab. Niam tais hais rau kuv hais tias, Leej niam twb hnov lawm, yog kuv yuav saib no ces kom kuv mus saib. Kuv thiaj yaum niam tais wb ob leeg mus dua. Wb mus txog ces kuv hais rau Leej niam hais tias, niam dab laug, koj puas kheev zog thiab puas mob koj qhov twg lawm? Nws kuj hais lus rau yus thiab tiam sis nws ua tus neeg dub dub muag. Nws hais tias, kuv tsis mob qhov twg lawm, kuv twb zoo zog lawm. Wb mus saib nws, niam tais nrog nws piav lub zaub ib pliag xwb, wb twb rov qab los dua. Leej hu los rau kuv, kuv xav hais tias yuav qhia nws thiab no, tiam sis tsam nws ho nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj tsis tau qhia nws. Kuv hais rau nws hais tias, koj tsis noog koj niam nkawd ua dab tsi lawm xwb? Kuv twb hu tsis tau li thiab as. Nws thiaj li nug kuv hais tias, yog li ntawd koj nyob ze ntawm koj, koj puas paub hais tias kuv niam nkawd nyob li cas lawm? Leej, koj tsis txhob txhawj os, koj niam nkawd tseem noj qab nyob zoo thiab. Kav tsij rau siab kawm ntawv nawb, es tsis txhob txhawj. Hnub ntawd kuv nrog nws tham xov tooj ib pliag, kuv txawm yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo nqa mus rau Leej niam thiab Leej txiv nkawd nrad hoo mom. Kuv nqa mus txog ces kuv muab tso ntawm rooj, kuv txawm mus chais tau ib co txiv nqa los rau Leej niam noj. Nws niam tsis noj, nws niam ntsia ntsia kuv, nws niam dub dub muag xwb, nws niam tsis kam noj. Kuv txaj txaj muag thiab kuv tsis paub yuav ua cas, kuv cia li muab tso ntawd lawm. Muaj qee hnub kuv kuj mus tu nws niam nrad hoo mom thiab nws txiv nkawd, tiam sis tej thaum kuv tsis khoom no ces peb tus niam tais nws ho mus lawm thiab. Ib ntus ntawd kuv mus tu tu nws niam thiab nws txiv nkawd twb yuav tau ib as thiv nyob rau hauv hoo mom, lawv mam li pub ob niag tawm. Nyob rau hnub lawv yuav tawm ntawd ces tab tom peb tus niam tais mus. Peb tus niam tais mus ces hnub ntawd kuv ho tsis mus lawm. Niam tais mus nrog nws piav piav lus. Niam tais txawm nug hais tias yog ua li cas ob niag ho ntog tsheb. Peb tus dab laug thiaj li qhia hais tias twb yog lub sij hawm ntawd nws qaug qaug cawv li, nws tsis saib kev zoo, es ob niag thiaj li vau tsheb. Nyob li ntawd leej txiv nws kuj paub hais tias kuv yog tus pab tso ntshav pab rau nws niam, ho nyob li ntawd leej niam no ces nws tsis paub dab tsi li, vim hais tias nws xoj lus mus ntev dhau lawm. Peb tus niam tais nrog nws tham tham, niam tais mam li qhia nws hais tias nws xoj lus mus ntev kawg nkaus li vim hais tias nws cov ntshav los ntau heev. Yog li ntawd lawv xav tau ntshav los pab nws, es Nkauj Iab yog tus pab nws. Nws txawm hais rau niam tais hais tias puas yog li ntawd ua cas nws tsis paub ib qho li. Nws xav tsis txog hais tias tus neeg uas nws tsis nyiam thaum kawg tseem yog tus neeg uas pab nws txoj sia. Nws hais rau peb tus niam tais hais tias yog niam tais los tsev no, kom kuv mus nram nws, es kuv mus saib nws, Ib pliag xwb ob niag twb yuav los tsev lawm. Lawv yuav muab ob niag xa los rau tim tsev no. Niam tais los txog ces niam tais hais kom kuv mus nram hoo mov, peb tus niam dab laug kom kuv mus ntsib nws nram hoo mov no. Kuv hais rau niam tais hais tias muaj dab tsi ua cas ho kom kuv mus ntsib mas? Kuv los tsis paub thiab es koj mus seb nws hais dab tsi rau koj. Kuv thiaj li mus. Lub sij hawm kuv taug kev mus kuv ntshai rwg xwb, ntshai tsam nws niam nkawd ho cem kuv, ntshai tsam ho hais txog ntawm leej wb. Kuv mus txog ces kuv tsis paub ua cas li, kuv mus hais rau niam dab laug tias, niam dab laug, koj kom kuv tuaj es muaj dab tsi os? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, ua tsaug Nkauj Iab uas koj pab kuv txoj sia, ua tsaug rau koj tiag tiag nawb. Kuv hais rau nws hais tias, tsis ua li cas li os niam dab laug, peb yog tib co xwb yuav tsum tau sib pab, es tsis txhob xav ntau, tsuas yog koj zoo xwb ces zoo siab lawm. Kuv ntshai ntshai thiab. Nws hais rau kuv hais tias, me ntxhais Nkauj Iab, txawm hais tias yav tag los tau ua dab tsi tsis zoo rau koj los thov zam txim thiab. Kuv zoo siab heev hais tias muaj ib tug me ntxhais li koj los pab kuv. Yog koj tsis pab kuv ces ntshe kuv twb tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Niam dab laug, txhob hais li koj os, tsuas yog hais tias pab tau koj zoo los xwb ces yeej zoo siab heev lawm. Neb twb yuav mus tsev los? Aws, wb twb yuav mus tsev lawm. Ib pliag no xwb ces wb twb mus lawm. Kuv hais rau nws tias yog li ntawd, mus ces ua zoo saib nawb. Ua li ntawd mas, yog thaum twg khoom no los, los saib peb thiab os. Aws, ua li ntawd mas. Ob niag nce tsheb los muab ob niag xa los tsev lawm. Kuv cia li los. Hnub no yog ib hnub uas kuv kaj siab heev vim kuv pab tau peb tus niam dab laug txoj sia, zoo li nws tsis ntxub kuv lawm thiab. Kuv zoo siab kawg nkaus. Nyob rau hmo no Leej Hu los nrog kuv tham, kuv thiaj li qhia Leej hais tias nws niam nkawd raug mob, ob niag ntog tsheb es ob niag raug mob, tiam sis mas kom nws txhob txhawj, twb zoo lawm es nkawd twb mus tsev lawm. Nws hais rau kuv hais tias, ua tsaug nawb qhov koj pab. Tsis ua li cas, peb tib co xwb. Tej ntawd xwb tsis tas ua tsaug li os. Nyob rau thaum no ces nws niam nkawd zoo lawm, thiaj li yuav ib tug nyuj los ua plig. Ob niag ua plig. Nyob li ntawd Leej, kuv twb tsis paub hais tias nws los li. Ob niag ua plig ces ncaj rau hnub vas xaum, nws niam hu xov tooj tuaj hais rau kuv hais tias kom kuv mus koom lawv, lawv yuav ua plig no. Txhua niaj txhua zaus lawv yeej tsis nyiam hais peb li. Tiam sis nyob rau zaum no no ces nws niam hu xov tooj tuaj hais li ntawd rau kuv. Kuv lam teb teb nws niam hais tias, cia seb thaum ntawd los puas laib. Nyob rau as thiv no kuv kuj mus tsev thiab, tiam sis kuv mus rau tom zos xwb. Nyob rau hnub vas xaum ntawd ces thaum sawv ntxov, kuv tab tom npaj tshais rau peb noj tag nrho. Kuv niam thiab kuv cov noob ntawd no ces lawv npaj mus tom peb tus niam dab laug lawv uas mus nrog lawv ua plig. Nyob li ntawd kuv no ces kuv xav hais tias kuv tsis mus lawm, tsuas yog kuv niam lawv mus xwb ces zoo lawm, kuv tsis mus lawm. Thaum kuv niam lawv twb mus tag, cas ib pliag kuv hnov ib lub tsheb rov qab los. Kuv xav hais tias ntshe yog kuv txiv los nqa khoom no. Kuv tseem zaum tig rau qhov rooj sab nrad lawm, lub tsheb ntawd los nres. Zoo li muaj ib tug neeg nkhaws los rau hauv tsev. Kuv tseem xav tias yog kuv txiv, kuv tseem hais rau kuv txiv tias, ua cas neb twb los na, neb rov qab los nqa dab tsi? Cas zoo li nws tsis hais lus li. Kuv thiaj li tig ntsia, ua cas nws tsis yog kuv txiv ho, nws yog Leej xwb. Kuv hais rau nws tias, koj tuaj los, koj twb los thaum twg cas tsis qhia kuv li? Kuv tuaj mas. Kuv los niaj hmo lawm os. Twb yog kuv pom koj me lawv tuaj tag lawm, tiam sis tsis pom koj tuaj. Kuv me hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj tos koj no. Kuv hais rau nws hais tias twb yog kuv tsis khoom na, kuv thiaj li tsis tuaj xwb os. Koj tseem ua dab tsi ces koj ho tsis khoom mas? Tej hauj lwm ntawd cia rau lwm zaus rau. Kuv niam hais tias kom koj mus kom tau xwb no hos, vim koj yog tus pab kuv niam ne. Kuv tsis paub ua li cas ces kuv thiaj li tau npaj nrog nws mus. Thaum wb mus txog, nws niam nkawd kuj hu luag ntxhi hais tias, Me ntxhais Nkauj Iab, nej twb tuaj los? Tuaj lawm. Kuv hnov tau hais tias nws txawv tshaj txhua zaus, vim txhua niaj txhua zaus peb mus txog, nws tsuas yog hais tias hu kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Nyob li ntawd kuv ces nws ntsia ntsia tag xwb nws tsis hu. Tiam sis zaum no nws hu kuv, nws hu luag ntxhi, kuv xav tsis thoob li. Nyob rau hnub no, peb ua hauj lwm ib hnub nkhij plig tes tas ces peb los noj mov tag, twb yuav tsaus ntuj lawm. Nyob rau hmo ntawd peb yuav los tsev dua, tiam sis kuv nrog leej tuaj xwb ces kuv tsis muaj tsheb. Kuv hais rau kuv niam nkawd hais tias yuav ua li cas twb tsis muaj tsheb txua. Lub sij hawm ntawd nws niam los hais rau kuv hais tias, Ab, yog tsis muaj tsheb ces ib pliag leej mam li xa koj mus xwb mas. Kuv niam nkawd tias ua li ntawd los tau mas, es tseem muaj hauj lwm thiab ces peb mus ua ntej lawm. Kuv niam lawv los ua ntej tag, tshuav kuv ib leeg xwb kuv tsis paub nyob li. Kuv thiaj li los nyob puag tom ncauj ke no lawm. Thaum ntawd leej thiaj tawm tuaj, nws caij tsheb ces nws xa kuv wb los tsev. Nws luag ntxhi xwb, kuv tsis paub hais tias nws zoo siab dab tsi li. Wb los txog tsev ces nws los nrog kuv nyob. Nws hais rau kuv hais tias, Nkauj Iab, koj puas paub dab tsi? Kuv hais tias, Kuv tsis paub as, es muaj dab tsi mas, cas zoo li hnub no koj zoo siab ua luaj li? Hnub no kuv zoo siab heev vim hais tias kuv tau ib qho xov xwm zoo kawg nkaus. Kuv xav hais tias yog koj hnov los ntshe koj yuav nrog kuv zoo siab heev li thiab os. Nws yog xov xwm dab tsi mas, cas koj ho tsis qhia, koj pheej yuav hais li koj na? Nws hais rau kuv hais tias, Kuv twb mus thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm, nkawd kam kawg. Nkawd hais tias yog kuv yuav koj no los ob niag tsis txiav lawm no. Kuv hais tias, Puas yog? Ntshe koj lam hais xwb pob, cov lus ntawm koj na. Tiag tiag hos, koj tsis ntseeg li ntag. Yog koj tsis ntseeg, ces koj nrog kuv mus wb rov qab mus noog dua. Nws tuav nkaus kuv sab tes kom wb mus noog no. Kuv hais rau nws tias, Tsum tau lawm, kuv lam dag koj xwb mas. Nws hais tias, Zaum no koj ntseeg lawm los? Kuv hais tias, Kuv ntseeg mas. Kuv zoo siab heev li uas hnub no lawv qhib txoj hau kev rau wb lawm. Kuv niam hais rau kuv hais tias, Kuv niam ua tsaug ntau ntau qhov uas koj los pab kuv niam. Yog hais tias tsis muaj koj ces ntshe kuv niam twb tsis muaj txoj sia nyob rau ntiaj teb no lawm. Kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv hlub hlub koj thiaj li tsim nyog qhov koj pab kuv niam no. Kuv hais rau nws tias puas yuav yog li ntawd mas, yog hais tias nws zoo li ntawd ntshe zoo siab heev li os yog. Yog mas, es koj tsis zoo siab los? Kuv hnov tau hais tias kuv zoo siab dhau, kuv cia li quaj. Kuv hais tias, Kuv zoo mas, kuv zoo siab heev. Kuv zoo siab tshaj plaws li os. Nws hais tias, Koj twb zoo siab ua cas koj ho quaj mas? Kuv hais tias, Kuv zoo siab dhau es kuv thiaj li quaj xwb. Txij li ntawd los nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li tsis txwv tsis txiav wb lawm. Muaj dab tsi los peb thiaj li sib hu dua. Txawm hais tias lawv ua hauj lwm me me, ua neeb tej los yog hais tias ua plig ua tshoob ua kos, txawm hais tias yuav ua dab tsi los nws niam thiab nws txiv nkawd yeej hu rau peb tag nrho li, kom mus koom nkaus xwb. Zoo li lawv hlub hlub peb kawg nkaus li lawm, ua rau peb ob tsev neeg rov qab zoo li qub dua. Nws thiaj thov nws niam nws txiv nkawd. Yog li ntawd lawv thiaj li tuaj muab wb sib qhaib cia. Tos kom kawg tiav mas los sib sau ua ib yig neej nyob ua ke. Yog li ntawd kuv kuj zoo siab kawg nkaus li uas muaj hnub no kuv txoj kev npau suav nws muaj tseeb lawm tiag. Kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv vam thiab cia siab hais tias tsis ntev wb yuav tau nyob ua ke ua ib yig neej, muaj me tub me nyuam nyob puv vaj puv tsev. Yog li ntawd Nkauj Iab thiab Leej txoj dab neeg los xaus li no xwb. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas mloog thaum pib los txog thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua txoj dab neeg los yog txoj neej neeg tshiab. Ua tsaug ntau, nyob zoo rau nej txhua tus.